Khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Greater Tipraland chongmani bagwi hamjagwi Tipra Mothani banner o phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Thwi rwnai logi rwnai Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Phan rwnai logi rwnai Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagrani thansani bagwi hamjagwi Tipra Mothani banner o phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Greater Tipraland chongmani hamjagwi Tipra Mothani banner o phainai khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra. Hambai rwo. Tini chwng oro Dukhiakopa bazaro chwng tini oro kaisa awareness program khaimani. O awareness program ni bisingtwi chwng oro mankha. Chini oro phai manjakha chini Simna Tongma Karini chini Honorable MDC tai chini oro central leader no. To abo hai khe chini oro district block ni leader rok tongbaio. O khe hai se chwng Bubagrani je warriors wngwi jeta chwng samung tangwi tongmani. Sara Tripura gwnangwi tabuk je Tiprasa rok agi kubun party khlailai tongmani. Aborokno yakarlaiwi tabuk jotono thansa ni mari tei khe Maharaj ni jeta uansukma, Greater Tipraland no charwi tisanani bagwi masa manwi karjak tongnai rok obo hai kheno tabuk bwtaisa Tipra Motha phaimani se. Bo hai kheno tini bo chwng same je tini oro Dukhiakopa kami o, chwng Bubagrani thansa ni mari o hamjagwi agi bibhinno rajniti khlai tonglaimani abono borok yakarlaiwi tini oro chwng mankha 10 family ni 52 voter. 52 voter manwi chwng oro borok tini chwng borok chwng bai baksa samung tangnai chini je Maharaj ni Greater Tipraland sanmani abono charwi tisanani belai khe kha hamlaijak, tongthoklaijak. Boni bagwi no ang koinai. Tabukbo tai kaisa kwnwi hai khe khoroksa khoroknwi hai khe kubun party chikon mikon wngwi tongnai rok. Aborok kaisa kwnwi tongnai rokno bo ang koboknai. Norok bo omo hai khe karjagwi ta tongdi, phaidi takhuk, phaidi bukhuk. Chwng Tiprasa rok o jorao tai hamya chaya salainani jora kwrwi kha. Phiyaba chwng Maharaj ni je uansukmani success no hai khe, sudu Maharaj ni simi uansukya, o Tiprasa rok ostito hai khe bongni survival hai khe borokno rokha khainani bagwi, hai khe borokno banchirwi twlangnani bagwi chwng phaidi, chwng bini thansa no nango, oboni bagwi no ta phaidi chwng omo hai wngwi jotono baksa phaiwi tinini je joining khlaiya, khlainai rokno bo hambai rw tei baki masa mani katagwi tongkhe borokno bo haino hai joining omo hai khlainani bagwi hai khe thansa ni bagwi. Bwswk voter, bwswk family abo kisa clear khe sakha. Ang to sachungo bo sakha, 10 family, sorry, 18 family, 52 voter, abo ang sachungo sakha. Abo 18 family, 52 voter, bibhinno rajniti, hai khe bibhinno dol ni yakarwi.